1295. Nah, nomor hadisnya masih Sunan Abu Daud lah. Hadasana Abu Daud, nah ya, menghadiskan kepada kami Abu Daud. Qala hadasana Syu'bah an Amr bni Murrah. Qala sami'tu Saliman. Aku mendengar Salim an Syurahbil ibni Simit, Simti nih, Simit an Ka'ab bin Murrah au Murrah bin Ka'ab. Nah, jadi ada syak rawi rupanya nih, ngarannya Ka'ab bin Murrah atau Murrah bin Ka'ab. Nah, qala da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Mudhar. Mendoakan Nabi sallallahu alaihi wasallam atas Mudhar. Fa ataituhu, maka aku datangi akan dia, faqultu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innallaha qad nasaraka, sesungguhnya Allah telah menolong ia akan engkau, wa a'taka, dan memberi ia akan engkau, wastajaba laka, dan mengabulkan ia Allah bagi engkau. Wa inna qaumaka qad halaku, sesungguhnya kaum engkau qad halaku, sungguh binasa mereka, Bani Mudhar tadi nang memusuhi Nabi inilah. Nah, waktu perang Badar kaya itu, nah, Mudhar nah. Nya ada Nabi itu beberapa kali mendoakan nang apa ngarannya, ceritanya itu nang ada sahabat di antaranya membunuh, apa, dibunuh oleh penghafal-penghafal Quran, dikirim Nabi minta kirimi guru. Sekalinya si kaum itu, kampung itu membunuh kepada utusan Nabi beberapa sahabat, sampai riwayat 40 orang sahabat penghafal Quran dibunuh, lalu didoakan Nabi. Nah, si kampung itu tadi. Nah. Fad'ullaha lahum, maka doakanlah bagi mereka. Qala faqala, nah, maka bersabda Nabi, Allahumma asqina ghaithan mughithan mari'an mari'an tabaqan ghadaqan ajilan ghaira raithin nafi'an ghaira darin. Ya Allah, hujani akan kami ghaithan mughithan, sebagai pertolongan, mari'an mari'an, menyenangkan, tabaqan, deras, ghadaqan, lebat, nah, ajilan, bersegera, ghaira raisin, tidak bertimpo, gasak aja ya Allah nah. Nafi'an ghaira dar, hujan yang memberi manfaat, tiada memberi mudarat. Qala fama kanatil jum'atul ukhra aw nahwaha hatta mutirna. Tidak ada hari sampai Jumat yang akan datang atau seumpamanya Jumat, hatta mutirna, sehingga kami sudah dihujani. Nah, jadi berdoa, Nabi berdoa dalam seminggu kabul sudah, hujan deras sudah. Ini doa minta hujan. Kada kawa sembahyang istisqa, berdoa di waktu sembahyang lima waktu atau waktu khutbah, minta hujan turun apabila musim kemarau nih. Mari'an pakai hamzah, mari'an pakai ain. Tabaqan ghadaqan ajilan ghaira raisin nafi'an ghaira dharrin. Nah. Yaqulu Faqir Nagari afallahu anhu. Hadisun sahihun akhraja nahwahu Ibnu Majah raqam 1269 an Ka'ab bin Murrah dan nomor 1270 an Ibni Abbas radhiyallahu anhum. Qala Syekh Muhammad Fuad fi ta'liqihi ala Sunan Ibni Majah, berkata Muhammad Fuad dalam kitab ta'liqnya hadis Ibnu Majah, juz 1 halaman 404, fi Zawaid isnaduhu sahih wa rijalu thiqat. Nah, mari'an, apa arti mari'an? Ai mahmudal aqibah, bagus kesudahan. Mari'an pakai mim, pakai ain, bidhammil mim wa fathiha. Oh, bisa muri'an, bisa mari'an bacaannya. Minar rai'i, dari kalimat rai'i, wa huwa ziyadah, lebat tadi, deras, bertambah-tambah, banyak. Nah. Tabaqan ai mailan ilal ardi mughtiyan, condrong ka bumi menutupi, artinya merata. Hujannya merata, kada sapalih kana, sapalih kada. Nah, Jadi awal-awal hujan tuh kadang-kadang ada sapalih kada, sapalih kada. Awal-awal. Oke. Nah, wahini kan sudahnya merata dah. Nah, jadi kita bila musim kemarau berdoa mudah-mudahan banyu nyaman aja. Nah, selamat. Bila musim penghujan mudahan pulang jangan kebanjiran. Nah, itu doanya pulang. Nah. Al-farqu bainal barakati wal kathrah, perbedaan antara keberkahan dan banyak. Nah, banyak belum tentu barakah, barakah pasti belum tentu jua banyak, biar sedikit tapi beberkat. Ada jua banyak kada beberkat. Nah, jadi perbedaan antara barakah, khairul apa, khairu ziyadatul khairil ilahi. Nah, tambahan kebaikan dari Tuhan namanya itu keberkahan. Wa bihi ilaihi fihi raqam 1347, 1347 hadisnya, nomor hadisnya, haddatsana Yunus qala haddatsana Abu Daud qala haddatsana Ghassan bin Burzin. Nah, ngaran orang Burzin. Qala haddatsana Sayyar ibnu Salamah Ar-Riyahi min Bani Tamim anil Bara As-Saliti min Bani Absin an Nuqadah Al-Asadi anna Rasulullah sallam ba'atsahu ila rajulin. Nabi mengutus akan dia kepada seorang laki-laki, yastahmiluhu fi naqatin, minta bawa akan dia pada unta, lahu miliknya, fa'aba. Nah, maka enggan ia Nuqadah bin Asad, apa, Nuqadah Al-Asadi ini mengirim kepada Nabi seorang laki-laki meminta akan dia pada unta tadi membawa. Nah, fa'aba, fa'ata Rasulullah sallam. Lalu ia mendatangi akan Rasulullah sallam, an Rasulullah nah, si orang nang ulun handak umpat ini kada hakun membawa ulun. Nah, bakendaraan. Maraju kada dibawa bakendaraan lah. Fa akhbarahu, maka menghabarkan akan dia, fa ba'atsahu ila rajulin akhar, maka mengirim akan dia kepada laki-laki lain akhar, yastahmilu, minta bawa. Nah, jar Nabi kaya itu ai lagi, ikam anu, ikam umpat si anu. Nah, rupanya si laki-laki ini kada bisi kendaraan tunggangan. Suruh Nabi umpat si anu, kada hakun membawa. Amin kada hakun membawa. Husin kada hakun membawa pulang. Nangis kawan. Faba'atsa ilaihi binaqatin, maka mengirim kepadanya dengan satu unta. Faja'a biha Nuqadah, maka datang dengannya Nuqadah. Yaquduha, apa? Yaquduha itu mairit, nah, menarik. Falamma nadhara ilaiha Rasulullah sallam, manakala memandang akan dia, kepadanya oleh Rasulullah sallam, qala, nah, Nabi mendoakan, barakallahu fiha wa fi man ba'atsa biha. Nah, mudah-mudahan Allah memberi berkah kepadanya dan kepada orang nang mengirim dengannya. Nah, rupanya jadi orang ini kada nang membawa-bawanya, sakalinya ada orang nang maras, rupanya nang balabihan kendaraan. Bekirim nah, bawa, nah, tang si anu nang kada bakendaraan tuh nah, kendaraan nah. Lalu didoakan Nabi, mudahan dia Nabi memberi berkah kepadanya dan kepada orang nang membawa kendaraan tadi. Qala Nuqadah, berkata Nuqadah, "Ya Rasulullah, wa fi man ja'a biha?" Pada siapa yang datang dengannya? Faqala Rasul, "Wa fi man ja'a biha?" Kepada orang nang mendatang, apa, yang datang dengannya. Qala faquddimat ila Rasulullah sallam. Maka dimajukan, apa, diatarkan kepada Nabi sallam. Fahulibat, maka diparah susunya. Fadarrat, maka banyak susunya. Nah, ini berkat unta nang membawa sahabat Nabi tadi. Nah, didoakan Nabi, akhirnya susu unta kah, naqah ni unta pang lah, naqah nama. Faqala Rasulullah sallam, "Allahumma aksir mala fulan wa waladahu." Nah, Ya Allah, banyakkan harta si Pulan dan anaknya al-mani al-awwal, yang manogah nang pertama tadi. Wa qala li sahibin naqah, berkata kepada orang nang baisian naqah unta tadi. Allahumma ij'al rizqa Pulan, ya Allah, banyak jadikan rezeki Pulan yauman biyaumin, hari demi hari. Nah, jadi rupanya beda antara ya Allah banyakkan harta si anu lawan ya Allah jadikan rezekinya saban hari ada haja. Nah, ini bisa jua nang banyak nih lah, lambat datang pulang bisa jua. Ada nang saban hari ada nih, ada tarus. Walau kada banyak tapi ada tarus. Nah, itu berkah ngarannya, ada tarus. Nah, ya ujian harta ini bila banyak bahan menggunakannya luput sebenarnya. Kada ada manfaat untuk ke akhirat lah. Ini berramian kebanyakan itu. Nah, jadi harta ini bisa jadi kebaikan, bisa jadi mudarat. Yaqul faqir an-Nagari afa anhu, rawahu Ibnu Majah fi Sunanihi rakam 4134. Wa allaqa alaihi Syekh Muhammad Fuad faqala fi Zawaid fi isnadihi al-Bara wa qad dzakarahu Ibnu Hibban fi Thiqat. Jadi ujar Ibnu Hibban, si Bara ini orangnya, Bara ini siqah, dipercaya hadisnya itu. Nah. Wa qala Dzahabi majhul. Nah, ujar Dzahabi majhul si Bara ini. Wa baqi rijal isnad thiqat, dan sisanya nang lain rijalnya semuanya thiqah. Wa qala laisa li Nuqadah syai. Tidak ada bagi Nuqadah sedikit pun di baqiyati kutubi sittah, pada kitab-kitab kutubu sittah nang lain, siwal hadis, selain hadis alladzi infarada bihi Ibnu Majah, melainkan menyendiri dengannya Imam Ibnu Majah. Nah, jadi nang ngaran Nuqadah ini, wa Nuqadah sahabiyun, Nuqadah ini sahabat. Rawil hadis, perawi hadis, cuma kebanyakan kutubu sittah kada membuat nang ngaran Nuqadah ini. Cuma ada di kitab Ibnu Majah. Kutubu Sittah Ibnu Majah ada Nuqadah ini, kisah Nuqadah. Nah, jadi doa Nabi inilah, Allahumma aksir mala fulan wa waladahu. Kemudian lawan nang pemilik unta, ya Allah, Allahumma ij'al rizqa fulan yauman wa yauman. Yauman biyaumin. Jadi nang manarik, mainjamakan, jar kita Nuqadah tadi, nang tukang injamakan kandaraan tadi, didoakan Nabi. Nang ampun kuda nang mainjami pun didoakan Nabi. Nah. Min siyagid du'a li sani ta'am wa syarab. Sigat doa bagi orang yang membikinkan makanan, wa qallama yubala bihim, dan sedikit sekali orang yang peduli dengan mereka itu. Nah, ini penting kita saruan mendoakan tukang masak. Nah, nang buhan janda-janda balu-balu di belakang nang malawat, nang bujang kada kawa malawat. Nang balakian bahanu atau nang baranakan halus ngalih malawat ja. Nah, didoakan. Setiap orang kita saruan, ya Allah beri berkah nang memberi makani, nang mulahakan banyu, nang mulahakan wadai, itu didoakan. Nabi pernah kaya itu mendoakan tukang apa, sahabat-sahabat nang mulahakan Nabi wadai-wadai makanan-makanan. Wa bihi qala fihi, wa bihi ilaihi fihi, masih Sunan Abu Daud lah. Banyak Sunan Abu Daud di sini diambilakan sini hadis. Rakam 1375. Hadasana Yunus, qala hadasana Abu Daud, qala hadasana Syu'bah an Yazid bin Humair, Khumair. Qala sami'tu Abdullah bin Busri As-Sulami, qala atana Rasulullah sallam. Ujar Abdullah bin Busur As-Sulami, telah datang kepada kami oleh Rasulullah sallam, fa'alqat lahu ummi qatifatan, maka meletakkan bagi Nabi oleh ibuku qatifah. Apa nih qatifah di sini, ada kemaknanya kena nah. Nah, qatifah. Potongan apa, roti kah. Fajalasa alaiha, maka duduk Nabi atas itu qatifah. Fa'atathu bitamrin, lalu mama tadi pulang, mamanya siapa tadi? Hah? Mamanya Abdullah bin Busri tadi. Bininya Busri. Nah, umanya Abdullah nih. Mendatangkan ibuku, maksudnya akan Nabi, bitamrin, dengan kurma. Faja'ala ya'kulu, jadilah Nabi ya'kul, makan qatifah dan kurma. Wa yaqulu binnawa hakadha. Dan berkata Nabi dengan biji kurma seperti ini. Wa lawa Abu Daud usbu'aihi. Melipat kah itu apa lawa tuh? Abu Daud dua jarinya, telunjuk wal wusta, telunjuk wal wusta, tangah. Nah, ini telunjuk lawan tangah ya, apa ini lah? Kayak itu kah? Telunjuk, ini telunjuk, wal wusta jari tengah. Nah. Kama yarmi bin nawat, seperti melemparkan dengan biji kurma, fauqa usbuhi, nah, di atas jari-jarinya. Oh, jadi mengapit rupanya, nah, andak di jari-jari bigi kurma, menyuntuhakan Nabi tadi. Tsumma da'a bi syarabin fasyariba, lalu Nabi berdoa dengan minuman, lalu Nabi minum. Tsumma saqal ladzi an yamini, kemudian Nabi memberi minum kepada sebelah kanan Nabi. Itu sunnah. Bila kita minum, pemulaan diunjuk lo, nang duduk di tangah, nang di kanan dulu. Al yumna, fal yumna. Al yumna, fal yumna. Kanan demi kanan, nah, manganan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. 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 La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. لا إله إلا الله، شرف درجة العالي، وابعث المقام المحمود. ثم سقى الذي عن يمينه, kemudian Nabi memberi minum orang yang dari sebelah kanan Nabi. فقالت أمي, maka berkata ibuku, ujar Abdullah bin Busur, "يا رسول الله ادع الله لنا." Wahai Rasulullah, doakan untuk kami. Nah, فقال النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهم. Ya Allah, beri berkah bagi mereka, فيما رزقتهم, pada rezeki yang Engkau berikan kepada mereka. Ya Allah, rezeki mereka beri berkah. Nah, ini mendoakan orang nang mulahakan makanan. واغفر لهم وارحمهم, beri keampunan bagi mereka dan beri rahmat mereka. Nah, jadi Nabi mendoakan orang nang memberi wadai, memberi makan. يقول الفقير النقري عفي عنه حديث صحيح أخرجه ضياء المقدسي رقم 21 في المختارة من الأحاديث الصحيحة التي لم يخرجها أصل البخاري ومسلم. Tidak mengeluarkan ini hadis Imam Bukhari Muslim في صحيحيهما, dalam kitab Sahih Bukhari Muslim. ورواه النسائي في السنن الكبرى. Nomor hadis 6731. والبزار dalam kitab Musnad sidin nomor hadis 3498. Ada jua kisah ini. والبيهقي في شعب الإيمان, Imam Baihaqi, kitab Cabang-Cabang Iman 5489. Samuaan itu كلهم. Jadi sampai sanadnya kepada sahabat Abdullah bin Busur nang beisi kuitan nang menjamu Nabi makan. قال البيهقي في الشعب, Imam Baihaqi berkata dalam Syu'abul Iman, ala juz 8 halaman 55, أخرجه مسلم في الصحيح من أوجه. Jadi Imam Muslim ada meriwayatkan ini hadis beberapa jalan, beberapa jalan hadis عن شعبة, dari Syu'bah. Jadi dari Syu'bah juga tadi. Nah, ya. Abu Daud berguru kepada Syu'bah. الحديث السادس عشر، الزهد للمعافي Dubai. Gurunya dari Dubai. باب الدعاء في الكفاف والغنى وقضاء الدين, berdoa mudah-mudahan بالكفاف dapat kecukupan rezeki, harta cukup, rezeki cukup, والغنى minta sugih, وقضاء الدين dan minta ditunaikan, dilunasi hutang. Nah, jadi bagus kita berdoa minta mudahan kawa lunas hutang-hutang. أخبرني شيخنا العلامة المفيد المحقق دكتور عبد الحكيم بن محمد أنيس إجازة خاصة, ijazah khusus في كتاب الزهد للمعافي. Nah, kitab bab zuhud bagi orang yang minta afiat.